Les professionnels de la santé conseillent les femmes enceintes d'éviter l'alcool durant la période de la grossesse. Abandonner l'alcool lorsqu'on est enceinte est le moyen le plus sûr pour minimiser les risques sur le fœtus. Pourquoi l'alcool est déconseillé durant la période de la grossesse? Lorsque vous buvez, votre sang traverse le placenta et se transmet au bébé qui n'a pas encore un foie bien développé capable de traiter les concentrations d'éthanol. Une consommation massive de l'alcool peut sérieusement affecter son développement. Il faut éviter l'alcool notamment les premières semaines de grossesse pour éviter le risque d'une fausse couche, d'une naissance prématurée ou d'avoir un bébé de poids insuffisant. En effet, la plupart des malformations congénitales surgissent pendant ces quelques semaines du tout début de la grossesse. Même après la naissance, votre bébé peut avoir des problèmes de santé comme le syndrome d'alcoolisme fœtal, SAF. Les enfants touchés par cette maladie souffrent d'anomalies faciales. Ils ont aussi des problèmes d'apprentissage et de comportement. La plupart des femmes renoncent à l'alcool une fois qu'elles découvrent qu'elles sont enceintes ou qu'elles envisagent de l'être. Si vous avez bu beaucoup d'alcool avant de savoir que vous êtes enceinte, consultez votre médecin pour évaluer avec lui le risque éventuel. Il vous aidera à corriger cette consommation pour le reste de la grossesse.